Arlong Rupat mate Silveta along Hemkonglong ahiring tangrak kachingkoi ajok inut adim along amat apran kedam. Tarapung arat kedam kevang avarsai nonputa avepinlang. India League Second Division along Delhi Football Club Karbi Anglong pen Gojen Hanse kepathu ponlong pen Karbi Anglong angkang aphan nongme kevan. Karbi Lammet Amei Nihang Dhansiri Longri Amei pen pherangke amei kephapon. Tarapung ahavar arat atum ration card asang kelongdunde batai batai pusi lamki keklang. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Bokolia Police Station keparlo Arlong Rupat mate Silveta along Hemkonglong ahiring tangrak pen kachingkoi. Adim along inut apran kedam lapen bangphli atum ahiring tangrak pen areng ahu keso. Apran kedam Bokolia Police Station along kedo raikom saiki atum tongsekot pen adim along an palidunsi areng ahu keso atum aphan DMCH along an ponsi isi langponbomlo. Brake fail de. Brake fail. আপোনালোকে ক'ৰ পৰা আহি আছিলে? ডিফুৰ পৰা। ডিফুৰ পৰা ন? ক'ত যাব ওলাইছিলে? ডিচবাই। কিবা পাৰ্টি আছিলে? নহয়, মানুহ মৰা আহিছে ইয়াত। অ, মানুহ মৰা খবৰ ল'ব আহিছিলে। কেইজন আছিলে? পাঁচজন। পাঁচজন ন? অ। ক'ত হয়, ঘটনাটো ক'ত হৈছে? চিৰিবেটা। চিৰিবেটা? অ, ঠিক আছে। Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Tarapung mate Taraji arat atum nonpu anta Tarapung pen Dolamara pen kahelo kilometer 25 an dolang. Nonpu ta inghan langbung ingnam atovar loksi chehelat nangbomlang. Athe Tarapung arat ke hithi kulat seta Dolamara anvet katebok muchot ke. Keso ahem punon ajat ason seta non Tarapung arat ke kacharchong non ekeng pen punon seta Tarapung arat aphan ke lapu anchot. Lasi non kikhibom BJP asorkar atum Tarapung arat aphan laso atovar nangselam pivek nangji pusi pherangke athengno ningduk alamthe chepaklangdun. Tarapung pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Si ba. Kosonlo laso atovar? Laso atovar abang ke non kedamtang anta lapusi helatbomlo ta keme pu ke theklonglelo seta pu. Methang kevang kedam vang kepaduk. Ahut pen kevang throk pho son non son tha party dopo pu chingdoi chingdoi si dambom vangbomlo. Lapusi barikha chala ta paparbomlo. Nanglitum ke karbar nangklem ke Tarapung bojar nangpidun dak, pu ke? Tarapung bojar. Dak nangpidun. Anke non nangli pen kamathaji ba sorkar aphan non batai kethom an BJP sorkar ha-etlo lasi non Tarapung arat lapen Dolamara arat aphan laso atovar mesenji aphan nangli kachiningri doji ma? Neli kachiningri kangtung abang lapulo kadokave Karbi Anglong arat seta tokono kedo arat ta pini BJP aphansi ning chethesi pini election jok ta batai thom an pahai-etlo. Lasi non abang ke kethe keding council chari atum pen chenglok, dak local leader atum pen chenglok nangbor-ipi asonte labangso atovar mesen asonte nelitum keso ke-un-e pen chenglok, bepar behar chongda chotulu kedam pen chenglok mesen asonte pusi nelitum la council asor pen chenglok kethe keding atum aphan chenglok chiningri kangtung abang labanglo. Karbar nang dak karbar nangchoklem pining pen anke ningkan thom ba ningkan phli bak dolo, lapu-an abang kevang. Seta ning ke la-an aningkan ta lason loklo bo, lason tovar loklo, keheno ke. Lason loklo. Athe non ako mane pahan chadam pu alam kalilo, labang ke mek hini theklonglo lo lake. Nani keso ke-un-e ta ekdom serious akeso pusitame nelitum lapu ja-e pe ja-e pen charchongsi dak Tarapung pen ha Dolamara an kachepon nang lapuson ta do-olo theklong-olo. Te non lapu chokela pen, ne tovar nangbonai bom pu ke, hala pu abang ke ne ke Tarapung asor pen nanglitum ha kachelat dun dolo ma la? Oho, lapu abang ke itum kachelat abang kompik athe chokehela tu Tarapung abang ke soda ke chehelo-olang ke tebok. Nelitum ahubidha kedam kevang kejoi abang ke Dolamara tu la Tarapung henlo kedam kevang katebok abang ke. Athe pu chokehela hoi abang ke nelitum abang ke dun un-e helo vi. Chalo. Dolamara ke tebok ke la-an avelo bo? La-an avelo. Te nangpilo puji. Pu tovar non nangklem bom potong ketebok ma pusi ketebok lo? Ketebok ke Dolamara tovar tebok che. Ketebok ta phan che. Phan ke pen itum abang ke kedam kevang ta lasi ong bo. Kedam kevang compulsory lasi ong, mane chokehela tovar mepik pule pusita monit atum cheleng abang ave. Cheleng abang ave dei. Te nanghin pen pilo puji la non so tovar aphan? O tovar aphan pu pulo jo nini vere support to ke heno dai ko. Oh, ini ke ko-an lo lapu ke kilometer 22 si doji bo. Ini ke 25 pusi ke pu he. Laso ke ho laso tovar pen pen he. Ta non abang ke apo ya ke itum nang Tarapung asor ke lalo lake jo phirlo ta. Ajo phirlo keso kuni kachepon anta lalo. Te non hapu chokela tovar nang bonai bom hapu ke Tarapung asor ke an chelat de bo. Chelat de, mentuni ko mentuna puan de lo. Oh, nang karju, nang Tarapung asor lo ke. Kalai lo. Oi ta. Kedamtang Vosik niphai 27 arni pen India League Second Division pathu pangcheng ponlo. Bangso along Karbi Anglong pen Gojen Hanse setame Delhi Football Club along pathudun pen chepahaidunlo. Mahamaya constituency keparlo Dokmoka Narlong Ati Adarso Mai Hanse arong arat akorte ingjir lapen adon arap atum pen chenglok kangthum karni ajaimek kepaman pon. Gojen Hanse alam chethan pon pulote alangli ke kedamtang Karbi Anglong Morning Star a Football Club along setame pathudun tang abangphulo. Lapen non India League Second Division along setame Delhi FC along pathudun pen Champion of India chepahaidunlo. Dokmoka pen Vaisong Terang, Karbi Longri Abirta. Karbi Lammet Amei Nihang Dhansiri Longri Amei atum methang asai hem Hanjanglangso along arni kangsam porphai pho malom pherangke amei kangni pon. Pherangke atum athengno dunmeiphu Samphri Kimi Phangcho pen kethan pon atengke, kedamtang Arni niphai 21 Dispur Assembly House arlo MLA bangphu atum ta Assembly ahem kangthir arlo along methang Karbi alam pen seme kedeng pon apot Karbi Lammet Amei Nihang Dhansiri Longri Amei ahin pen ta ning kangsam kachoro pajirdun. Lapen ke alanglitum keklem kedam kemesenji aphan ta hirjume pajirdunlo. Phangcho sangho lapen aliri sangho atum pen pherangke athengno kethan pon atengke, ilitum Karbi Anglong District longdet pen ningkan 75 pleng-etlo. Laso along bang ko-an ni MLA nangman-etlo. Bonta Assembly ahem kangthir arlo ke lapuson methang Karbi alam pen ke ningjedun abang avepinlang apotsi ning kangsam lapen kachoro pajirdun. Nipi alam ne chinghon chenam pu athepi en pen lapuson angsong angdeng an mena Karbi alam kepachethangdun apot ning karong ning kangsam akardom pajirdunlo. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Kadokave aphan sitame nelitum asai hem along chepha pon ik nangkok alamthe abangke lapu ik henlo, non het jong ilitum Legislative Assembly a-election along kehai pontang ilitum Karbi Anglong pen MLA bangpho akehai, akehaipi alanglitum aphan jasemet pet choro ik nangji. Pi apot ma pulo tangte patumi nelitum arju-ik longlo lapen kadokave sitame chini-ik longlo je Assam Assembly ahem along haladak alanglitum MLA do-an atum seme kedeng asai angdeng along jasemet pet ilitum Karbi ipi Karbi alam halabangso seme kedeng ahut methang alam pen ningjedunsi ilitum Karbi akhei alam mate Karbi akhei alammet lamchong alam aki Assam angkang lapen India angkang along sitame aman kipidun thek apot nelitum Karbi Lammet Amei Nihang Dhansiri Longri Amei ahin pen sitame alanglitum aphan puthot suri suri akardom lapen kurvangthu pajir-iklo. Lapen pudam lonang ilitum MLA mate CEM Doctor Sir Tuliram Ronghang alangli kejapon labangso ilitum Karbi lammet lamchong ilam iki ansose papang pon nangji pu akemang pen kedo abang nelitum alangliphan ning thekpiklo. Nelitum akhei alam ansose angsong angdeng ponpo pusi ning thelo. Pi apot ma ningkan 75 pleng-et aphi sitame Karbi Anglong Autonomous Council sengdet pen ningkan 75 plengdet aphi ta ilitum lapuson hala Dispur along Assembly ahem along Karbi alam pen bangso seme kedengdun long, Karbi alam ningje pen seme kedengdun abangke kadokave ta theklonglelang, arjudun longlelang. Apotsi non aphong abang alanglitum lapuson kabor-ipon thek, lapuson kamathapon, lapuson methang alam iki aphan kachinghonpon thek, lammet lamchong ansose angsong angdeng pondun thek apot suri suri akardom lapen kachoro nelitum ahin pen puthot alangtum aphan pajirpiklo. Sorkar atum pen kedukdet arat atum aphan mathaponsi ration card pen akejoi sangronponlo. Bonta la akhei 26 Nilip MAC constituency keparlo Tarapung ahavar kedukdet Karbi arat atum inglong arlo kilometer 25 Dolamara SP shop along an sang kecho-endun aphan vanglo. Bonta ke-ongdung Tarapung ahavar arat atum sang longponpisi ari-angse chedam thujui titi pu batai batai dolo pusi birta longdunsi ahok alam kachiniji aphan pherangke atum kahumri dam ahut ke Tarapung ahavar arat atum sang kachepon longle arat atum ning kipung erset prungset pensi chethakdunlo. Tarapung pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Radu noti kali. Radu noti, hala han pa mano. Radu no, radu no, radu no. No. Nangpiji ne pipe ne ta sa asang ke avedet lo ke ya. Pipe lo bo chiklo jan pharma si nangpichotlo. April achiklo aphansi long ma, May achiklo aphansi long? April achiklo aphansi non kipi. Kalang ma. Ti May achiklo aphan ke? May achiklo aphan longle. Longle. Mo neli ko-an apor abang puthekdetlo he, sa neli LAMP secretary aphan arjulo he. Si tum along sang pen ding rere titi sar koson den hadak pensi nanglu lima koson ma pu neli arjulo he. Lasi hadak pen nangpudun abangke neli along ke lahai system ave, mane achiklo jon tin ta neli along ke baki ave pusi nangthan he. Dak pen baki ave putangte nangtum dak achiklo jon abang ta long ma? Dak ke longledetlo. March pen non April. Anke la May abangke pipelang pu alam arjulonglo he. Seta March pen April abangke pinangpo pu pulo he. Seta non ta chiklo jon pharma non vet pu ke ya. Nang he longdundetlo. Chiklo jon nanglo longle. Chiklo jon. Anang achiklo jon nang ke longpo. Longpo. Non thu abang longle. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.